Untuk sesi kedua ini akan kita mulai dari jam 10 sampai jam 11 dengan moderator Bapak Asep, kemudian presenternya Pak Gali. Nah, materi yang akan disampaikan oleh Pak Gali ini mengenai nature and nurture. Nah, sebelum Pak Gali memulai materinya, saya serahkan selanjutnya kepada moderator untuk Bapak Asep. Silahkan. Ya, terima kasih Ibu Vergina Fauzia yang telah mempersiapkan Rufikon ini agar kita bisa berbagi ilmu kembali Bapak Ibu ya di sini. Ya, tadi mungkin sudah diperkenalkan satu persatu dari host, kemudian moderatornya saya sendiri dan presenternya Bapak Gali dengan materinya itu. Kita lihat dulu sini partisipan sudah ada 7 orang ya Bapak Ibu. Mungkin bisa kita mulai saja untuk materi yang selanjutnya, Bapak Gali. Ya, Pak. Untuk Bapak Gali, Pak Gali, Pak Gali mangga dipersilakan. Terima kasih. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wa bihi nasta'in ala umuri dunia wa din. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Alhamdulillah, pada pagi kali ini kita sama-sama bersilaturahim kembali dalam video conference ini. Mudah-mudahan sekali lagi kita semua ada dalam rahmat Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Terima kasih kepada ibu dan bapak yang sudah ikut partisipan terhadap room kami. Mungkin ini sesi yang kedua. Insya Allah saya sebagai presenter Gali Permana. Mohon maaf ya Pak Gali. Iya. Iya, mohon maaf ini saya baru stay tune lagi. Jadi kemarin nggak prepare. Oh, iya. Ya, dilanjut aja Pak Gali. Mohon maaf ya, kita sudah masuk ke sesi 2 ya. Iya, siap. Nah, insya Allah kita akan sama-sama membahas tentang nature and nurture. Ketika kita mempelajari psikologi perkembangan, pasti kita akan menemukan tentang dua kata yang sering kita temukan dalam misalkan mata kuliah psikologi perkembangan, yaitu nature dan nurture. Nah, ini secara umum berbicara tentang atau mengenai nature and nurture dapat dipastikan berkenaan dengan fase tumbuh kembang. Jadi setiap manusia pasti mengalami pertumbuhan dan perkembangan dalam kehidupannya sejak dilahirkan kemudian sampai meninggal dunia. Di sana terdapat nature dan nurture dalam kehidupannya. Nah, kita akan ketahui apa sih itu nature itu. Nah, nature itu yaitu karakteristik yang melekat atau keadaan bawaan pada seseorang atau sesuatu, diartikan juga sebagai kondisi alami atau sifat dasar kemanusiaan. Dalam kata lain apa? Nature ini segala sesuatu yang dimiliki atau kepribadiannya seseorang atau individu, semuanya itu tergantung pada gen atau kepada orang tuanya, ya, orang tua yang melahirkannya, kemudian turun kepada anaknya sehingga menghasilkan kepribadian yang seperti itu. Nah, ada lagi nurture. Apa itu nurture? Kalau nurture yaitu kegiatan keperawatan atau pemeliharaan, pelatihan, serta akumulasi dari faktor lingkungan yang mempengaruhi kebiasaan dan ciri-cirinya yang nampak. Nah, kalau ini nurture itu
berkaitannya dengan lingkungan. Jadi, kepribadian seseorang sangat dipengaruhi oleh faktor lingkungan atau eksternal daripada individu tersebut. Bisa di sekolahnya, bisa di keluarganya, dan juga bisa di masyarakatnya. Jadi ini kepribadian seseorang yang dipengaruhi oleh lingkungan. Nah, adapun ini prinsip-prinsip perkembangan menurut Unlock. Yang pertama, adanya perubahan. Kedua, perkembangan awal lebih kritis daripada perkembangan selanjutnya. Kemudian yang ketiga, perkembangan merupakan hasil proses kematangan dan belajar. Yang keempat, terdapat perbedaan individu dalam perkembangan. Nah, yang pertama, perkembangan psikososial. Percaya, tidak percaya, biasanya ini dari mulai kelahiran sampai dengan 18 bulan umur seseorang, ini adalah di mana terjadi pada masa awal pertumbuhan seseorang dimulai pada tahap ini. Seseorang anak akan mulai belajar untuk beradaptasi dengan sekitarnya. Dari sejak dilahirkan sampai dengan umur 18 bulan, tahap ini adalah tahap adaptasi terhadap sekitarnya. Yang kedua, kemandirian, keraguan. Nah, biasanya pada fase ini, tahap ini, usia dari 18 bulan sampai dengan 3 tahun. Nah, pada masa ini anak cenderung aktif dalam segala hal, sehingga orang tua dianjurkan untuk tidak terlalu membatasi ruang gerak serta kemandirian anak. Namun, tidak pula terlalu memberikan kebebasan melakukan apapun yang dia mau. Walaupun kita tidak membatasi anak, nah tapi kita harus memiliki batasan-batasan tertentu yang tidak harus dilakukan oleh anak tersebut. Nah, tapi anak memiliki kebebasan, tapi kita membatasi, ada batasan-batasan tertentu yang tidak harus, yang tidak mestinya dilakukan oleh anak tersebut. Untuk selanjutnya yaitu inisiatif rasa bersalah. Nah, untuk ini biasanya umur 3 tahun sampai dengan umur 6 tahun, pada tahap ini kemampuan motorik dan bahasa anak mulai matang, sehingga memungkinkan mereka untuk lebih agresif dalam mengeksplor lingkungan mereka, baik fisik maupun sosial. Nah, cek Sunda nama capetang pangintennya. Nah, untuk selanjutnya ada ketekunan. Nah, ketika umur 6 tahun sampai dengan 12 tahun, pada tahap ini anak sudah memasuki usia sekolah. Kemampuan akademiknya mulai berkembang. Selain itu, kemampuan sosial anak untuk berinteraksi di luar anggota keluarganya juga mulai berkembang. Untuk selanjutnya yaitu identitas, kekacauan identitas. Nah, ketika anak umur 12 tahun sampai dengan misalkan usia remaja 18 tahun, pada tahap ini seseorang remaja akan mencoba banyak hal untuk mengetahui jati diri mereka yang sebenarnya. Biasanya mereka akan melalui dengan teman-teman yang mempunyai kesamaan komitmen dalam sebuah kelompok. Untuk selanjutnya yaitu keintiman atau isolasi maksudnya. Nah, biasanya ini kurang lebih 18 tahun sampai dengan 40 tahun. Pada tahap ini seseorang sudah mengetahui jati diri mereka dan akan menjadi apa mereka nantinya. Jika pada masa sebelumnya individu memiliki ikatan yang kuat dengan kelompok sebaya, namun pada masa ini ikatan kelompok sudah mulai longgar
Karena kenapa? Mungkin untuk melanjutkan jati dirinya yang hampir saja ditemukan, kemudian sehingga kekompakan pada masa ini mulai longgar gitu kan, karena untuk apa ya, untuk menyempurnakan jati dirinya. Nah, untuk selanjutnya itu ada generativitas dan stagnasi. Nah, kalau ini biasanya ketika umur 40 tahun sampai dengan 65 tahun, pada masa ini salah satu tugas untuk dicapai ialah dengan mengabdikan diri guna mendapatkan keseimbangan antara sifat melahirkan sesuatu dengan tidak berbuat apa-apa. Nah, generativitas adalah perluasan cinta ke masa depan. Sifat ini adalah kepedulian terhadap generasi yang akan datang. Yang terakhir ada integritas. Kurang lebih 65 tahun ke atas pada masa ini akan melihat kembali atau flashback kehidupan yang telah mereka jalani dan berusaha untuk menyelesaikan permasalahan yang sebelumnya belum terselesaikan. Nah, kenapa sekarang ada sebagian orang tua yang ketika umur mencapai kurang lebih 65 tahun ke atas, kadang-kadang memiliki kepribadian yang kembali lagi ke masa mudanya, kepada permasalahan-permasalahan yang belum terselesaikan ketika masa mudanya. Nah, cukup sekian dari saya. Mudah-mudahan apa yang saya sampaikan ada manfaatnya. Untuk sesi tanya jawab, saya kembalikan lagi kepada moderator. Dari saya cukup sekian. Billahi bisabil haq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, waalaikumsalam Pak Gali. Terima kasih untuk paparan tentang racun NC. Jadi silakan pada Bapak Ibu yang ingin bertanya, boleh langsung raise hand, mengangkat tangan di aplikasinya, atau boleh langsung juga menggunakan chat to everyone ya, chat kepada setiap orang. Mangga dipersilakan. Mungkin dari Ibu Vergina, host, ada yang ingin ditanyakan, Bu? Boleh saya mau bertanya kepada Pak Galih, Pak? Silahkan. Mengenai pertumbuhan ya Pak ya. Nah, kebetulan saya kan punya anak kecil ya Pak ya. Nah, yang ingin saya tanyakan bagaimana sih cara agar anak saya nanti tingginya tidak seperti saya gitu Pak. Bagaimana cara agar itu agar tumbuh kembang anak itu bagus gitu Pak, tingginya gitu. Terima kasih Pak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Iya Bu Pergina, mungkin Bu Pergina menginginkan anaknya yang sedang lucu itu memiliki tinggi badan yang melebihi daripada Bu Pergina, mungkin seperti itu kurang lebihnya Bu ya. Nah, iya Pak. Di sini kan tadi ada natur dan nurtur. Jadi ketika seseorang berpendapat atau berkeyakinan kepada natur tadi, bahwa segala sesuatu kepribadian fisik maupun psikis yang dimiliki oleh anak kita tergantung terhadap orang tuanya, tergantung terhadap gennya. Nah, itu nanti akan masuk kepada kelompok nativisme. Salah satu tokohnya yaitu Adler, salah satu filosof di Jerman. Nah, jadi beliau berpendapat atau kelompok itu berpendapat bahwa segala sesuatu yang dimiliki oleh anak, kepribadiannya maupun fisik dan
psikisnya diturunkan oleh orang tuanya. Nah, berbeda dengan nurtur yang tadi. Ketika nurtur ini, salah satu tokohnya itu John Locke, berpendapat bahwa segala sesuatu yang dilakukan atau yang dimiliki oleh anak tersebut tergantung terhadap lingkungannya, maupun di sekolah, keluarga, masyarakat. Itu yang menentukan kepribadian anak, maupun baik buruk itu tergantung terhadap lingkungannya. Nah, sehingga kelompok ini terkenal dengan kelompok empirisme. Nah, sekarang pertanyaannya, bagaimana misalkan kita merubah misalkan anak kita supaya fisiknya mungkin ya, fisiknya itu tumbuh pesat. Nah, kalau menurut saya, karena pertumbuhan dan perkembangan itu berbeda. Sekali lagi, pertumbuhan dan perkembangan itu berbeda. Biasanya perkembangan itu berkenaan dengan psikis anak, mental anak, pikiran anak, cara berjalan anak, dan ini bersifat kualitatif. Sedangkan pertumbuhan ini berkenaan dengan fisik. Nah, dengan fisik, maupun itu tinggi badan, kemudian sekarang warna kulit, mata, dan sebagainya yang terlihat, itu termasuk kepada pertumbuhan. Ya, kita pahami dulu seperti itu. Nah, jadi ketika Ibu Pergina menginginkan anaknya itu ingin melebihi misalkan fisiknya itu lebih daripada saya misalkan. Nah, berarti kita pendekatan melalui pertumbuhannya. Nah, apakah melalui naturkah atau nurturkah? Ketika misalkan kita lihat dari natur tidak memungkinkan, kita coba atau kita melalui pendekatan melalui nurtur. Ya, yang tadi karena lingkungan, bisa karena makanan, bisa karena lingkungan sekitar. Kadang-kadang kan kita ketahui bahwa Indonesia, khususnya misalkan Indonesia, biasanya fisiknya itu jarang sekali melebihi orang-orang barat. Nah, berbeda dengan orang-orang barat, misalkan di lingkungan barat, Eropa, Inggris, biasanya postur fisiknya lebih tinggi daripada kita. Walaupun ada beberapa mungkin di negara Indonesia yang melebihi negara-negara Eropa di sana. Tapi kebanyakan daripada fisik atau postur tubuh orang-orang barat biasanya lebih tinggi dan lebih besar daripada kita. Jadi kita Bu Pergina bisa melalui pendekatan natur atau nurtur tadi. Apakah bisa dipahami Ibu Pergina? Ya, siap Pak. Terima kasih ya atas jawabannya Bapak. Ya. Bapak Asep? Ya, halo Pak Gali. Ya. Ya Pak Gali, ada yang ditanyakan kembali ini dari tanya jawab ya. Bagaimana apabila ada masa perkembangan yang tertinggal atau terlewati, Pak? Ya, gimana Pak Asep?
Ya, bagaimana apabila ada masa perkembangan yang tertinggal atau terlewati? Apabila ada masa bagaimana Perkembangan yang tertinggal ya atau terlewati. bagaimana Ya, itu pertanyaan yang Iya. pertama ya. ya Yang pertanyaan keduanya, kenapa integritas versus keputusasaan, Pak? ya ya Ada yang tanya lagi yang kedua, kenapa integritas itu versus keputusasaan? Enggak, silakan Pak Galih untuk dijawab. Yang pertama, bagaimana apabila ada masa perkembangan yang tertinggal. Nah, seperti yang tadi kita bahas, ketika usia kurang lebih daripada 65 tahun ke atas. Nah, biasanya masa-masa ketertinggalan ketika masa mudanya misalkan akan diulangi oleh orang tersebut yang memiliki rentang usia kurang lebih 65 tahun ke atas. Kenapa? Karena kenapa? Ketika orang tua tersebut kadang-kadang atau pemikirnya itu kembali terhadap masa-masa yang dimana masa mudanya itu belum terselesaikan. Contoh, misalkan ketika memori seseorang atau orang tua tersebut misalkan pindah rumah, misalkan ingin pindah rumah ataupun pindah rumah. Ketika orang tua tersebut menginginkan misalkan ingin pindah rumah ke suatu tempat atau misalkan rumahnya itu bukan di situ gitu kan. Nah, bahwa orang tua ataupun orang yang usianya kurang lebih dari 65 tahun ke atas itu akan kembali lagi ke masa mudanya, pemikirannya. Ya, intinya jadi ketika orang tua kurang lebih 65 tahun ke atas, pemikiran-pemikiran yang belum terselesaikan ketika mudanya ataupun sudah dilakukan ataupun sedang dilakukan ketika masa mudanya walaupun tidak selesai, biasanya akan terulangi atau dilakukan kembali ketika orang itu berusia lebih daripada 65 tahun ke atas. Mungkin jawaban saya hanya segitu. Apabila mungkin dari rekan-rekan ataupun ingin menyanggah, ya disilahkan. Apakah sudah puas atau tidak puas? Untuk Bapak Asep ya, terima kasih. Iya, terima kasih Pak Galih untuk pemaparannya dan jawabannya. Ada lagi Pak untuk pertanyaan Pak. Iya. Apakah nature itu sama dengan milestone Pak? Sekali lagi, apakah nature itu sama dengan milestone? Milestone ya. Ya, mangga silakan dijawab Pak. Nah, apakah nature sama dengan milestone? Nah, kalau saya lihat dari bahasanya, milestone itu berarti sejarah ya, Pak Sep? Ya, sejarah. Apakah sama dengan nature? Kita lihat dari tadi pengertian nature itu. Nature itu adalah kepribadian seseorang yang dimiliki atau diturunkan oleh orang tuanya. Nah, bahwa segala kepribadian ini diturunkan dari orang tuanya. Yang tadi kelompok nativisme itu, yang segala sesuatu baik buruknya seseorang itu, baik buruknya individu itu
berpandangan bahwa gara-gara orang tuanya. Nah, orang tuanya ini turunan dari orang tuanya. Nah, apakah sama dengan milestone? Nah, kalau milestone yang saya pahami adalah sejarah, ya. Yang saya pahami adalah sejarah. Nah, sejarah. Kita tahu bahwa sejarah berarti sejarah itu yang sudah terlewati oleh individu tersebut. Misalkan seperti tadi nenek tua ataupun kakek tua yang sedang berusia atau sudah mencapai usia 65 tahun ke atas. Nah, berarti akan mengulangi kelakuan atau perilaku-perilaku ketika masa mudanya yang mungkin belum terselesaikan. Kalau menurut pendapat saya beda gitu kan antara natur dengan milestone gitu kan dari segi kepribadian seseorang gitu. Mungkin bisa ada yang menambahkan, silakan. Ya, Pak, ada tambahan dari Pak Asep yang bertanya, milestone yang dimaksud adalah fase-fase perkembangan manusia yang normal, Pak. Oh, manusia yang Ya. normal. Ya, mangga mungkin bisa dijawab kembali. Nah, pada fase manusia normal kan ketika tadi sudah dibahas ketika umur dilahirkan sampai 18 bulan. Nah, berarti tahap ini pada fase apa gitu. Ketika umur 18 bulan sampai 3 tahun ini pada fase apa? Pada tahap apa? Ketika anak ini misalkan pada umur atau usia 18 bulan sampai dengan 3 tahun, pada masa ini anak cenderung aktif dalam segala hal, sehingga orang tua dianjurkan untuk tidak terlalu membatasi ruang gerak serta kemandirian anak, namun tidak pula terlalu memberikan kebebasan. Jadi ada batasan-batasan ataupun tahap-tahap yang dilakukan ataupun akan terasa oleh manusia ketika menjalani kehidupan. Mungkin jawaban dari saya cukup sekian, Pak Asep. Iya, begitu Bapak Asep. Mohon maaf ketika jawabannya ya, misalkan jawabannya kurang puas. Ya, mungkin sudah dijawab, Pak. Ya, kemudian ada pertanyaan lagi, Pak Galih. Iya, siap. Pertanyaannya ini datang dari Ibu Ella, ya. Maksud dari belum menyelesaikan masalah sewaktu muda itu bagaimana, Pak? Mungkin bisa dijelaskan kembali. Nah, enggak bisa langsung dijawab saja, ya. Pak. Oh, itu semangat, Pak. Oh iya, Bu Wahyu, nggak apa-apa. Iya, terima kasih Pak Asep. Pak Asep Yoga. Ya, kembali lagi kepada pertanyaan Ibu Ella. Maksud dari belum menyelesaikan masalah sewaktu muda itu bagaimana? Nah, permasalahan itu jangan dianggap hanya buruknya saja. Ketika kita melakukan aktivitas yang baik pula, itu adalah permasalahan. Jadi jangan sampai kita anggap permasalahan itu hanya yang buruknya saja. Ya. Tetapi permasalahan itu ada baiknya juga. Ada perbedaan antara permasalahan buruk, permasalahan baik. Kita ketahui dulu. Nah, di sini
ketika orang belum menyelesaikan masalah sewaktu mudanya, berarti orang itu akan melakukan permasalahan yang belum terselesaikan ketika masa mudanya di kemudian hari, misalkan ketika umur 65 tahun ke atas. Nah, jadi ketika seseorang misalkan memiliki keinginan sesuatu tapi belum terlaksana ketika masa hidupnya, misalkan ketika umur sebelum dari 65 tahun ke atas misalkan. Nah, hal itu akan dilakukan oleh orang itu ketika berusia kurang lebih daripada 65 tahun ke atas. Nah, seperti itu Ibu Ella. Hatur nuhun tertarosanana. Ya, bagaimana Ibu Ella untuk jawabannya, apakah bisa diterima atau mungkin ada yang ditanyakan kembali? Nah, dari Ibu Ella, Pak, mungkin tidak semuanya terlaksana kah, Pak? Gimana? Untuk yang tadi, mungkin tidak semuanya terlaksana. Pertanyaan dari Ibu Ella untuk jawaban Bapak yang tadi. Maaf Pak, kurang jelas. Halo Pak? Ya, Bu Ella menjawab mungkin tidak semuanya terlaksana, Pak. Mungkin tidak. Oh, jelas. Jelas tidak semua keinginan manusia terlaksana gitu kan. Tetapi biasanya ini dengan rentang keinginan ataupun misalkan keinginan seseorang ketika ingin melakukan sesuatu gitu kan. Ada lagi ini dari Pak Asep sendiri ya. Ya, mangga Pak. Mungkin bisa langsung Bapak jawab saja. Bisa saya bacakan dulu mungkin? Boleh dibacakan Pak. Saya bacakan ya. Ada beberapa pertanyaan ini Pak. Mungkin saya bacakan dulu semua pertanyaannya. Ya. Dan nanti bisa dibaca ya. Yang pertama Pak, apakah talenta anak itu binaan atau bawaan, nature atau nurture kayak apa yang tadi ya? Iya. Kemudian pertanyaan yang keduanya, muncul fenomena feminisme itu nature atau nurture Pak? Iya. Ya, kemudian pertanyaan yang ketiga. Wow, mantap. Dari lagi ya mungkin ini, ada anekdot masa kecil kurang bahagia? Nah, itu yang keempat Pak. Yang ketiga, mohon maaf yang ketiga. Dan yang keempat ini, sehingga ada orang dewasa yang suka bubudakeun Pak. Mungkin karena masa kecilnya kurang terpenuhi atau bagaimana? Nah, itu bangga empat pertanyaan tadi, silakan Pak Gali untuk dijawab. Nah, ya terima kasih Pak Asep, sungguh luar biasa ya pertanyaan-pertanyaan yang dikeluarkan dari Bapak Ibu. Alhamdulillah. Nah, yang pertama, talenta. Talenta anak itu binaan atau bawaan? Nah, halo, Pak Asep? Halo? Iya, betul, Pak. Nah, kalau kita melalui pendekatan-pendekatan tadi tidak terlepas, Pak. Tidak terlepas daripada kedua gitu kan. Kedua yang tadi bisa juga itu karena natur atau faktor daripada orang tua maupun fisik maupun psikis, misalkan fisik dan psikis itu diturunkan atau dibawa dari orang tuanya gitu kan. Nah, berarti talenta anak itu binaan atau bawaan. Nah, bisa juga sekarang binaan dan bisa juga bawaan gitu kan.
melalui pendekatan-pendekatan yang tadi gitu kan. Nah, sehingga apa? Sehingga ketika seseorang misalkan memiliki talenta, namun talentanya itu atau misalkan keahlian, ya, keahlian, terpendam keahliannya. Keahlian yang diturunkan oleh orang tuanya. Nah, misalkan keahlian yang diturunkan oleh orang tuanya. Nah, kita keluarkan keahlian tersebut melalui pendekatan nurtur atau binaan-binaan dari eksternal dirinya gitu kan. Jadi saya hanya bisa menjawab apakah talenta anak itu binaan atau bawaan. Kedua-duanya bisa karena melalui pendekatan-pendekatan natur dan nurtur tadi. Nah, muncul fenomena feminisme, itu natur atau nurtur, Pak. Nah, hampir sama seperti tadi, itu kan gerakan psikososial ataupun cara komunikasi misalkan antar individu, caranya. Nah, kita tahu kita ke sana munculnya fenomena feminisme itu natur apa nurtur ya. Keduanya itu termasuk karena natur dan nurtur ini hanya cara kepribadian seseorang didapat. Ketika kita berpendapat bahwa segala sesuatu diturunkan oleh orang tua atau faktor gennya, berarti kita termasuk atau kelompok nativisme. Sedangkan nurtur tadi bahwa segala sesuatu atau kepribadian seseorang dipengaruhi oleh lingkungannya, baik di sekolah, keluarga, maupun masyarakat. Biasanya itu keluarga yang jadi faktor utama ketika kepribadian anak itu di masa ketika anak itu tumbuh karena lebih lama di rumah dibandingkan misalkan di sekolah. Nah, kenapa kita harus memahami natur dan nurtur ini? Bahwa kita bisa gitu kan membedakan atau mengkolaborasikan atau mengetahui antara natur dan nurtur. Kemudian ada lagi anekdot. Masa kecil kurang bahagia. Nah, sesuai dari kebutuhan pelakunya sendiri gitu kan. Bisa saja bahagia itu kan relatif gitu kan menurut saya. Bahagia itu relatif. Bagaimana si pelaku itu mengalami kebahagiaannya itu lah. Contoh, misalkan pekerjaan saya sebagai pendidik. Misalkan saya sebagai pendidik misalkan saya bahagia ketika menyampaikan suatu ilmu terhadap siswa-siswi. Sedangkan orang lain bahagia itu bukan karena itu, bukan karena mengajar terhadap siswa-siswi atau menyampaikan ilmu. Bisa saja orang lain bahagia itu karena misalkan naik gunung, bisa saja karena bermain bola, bisa saja bermain apalagi. Banyak sekali kebahagiaan yang bisa diraih oleh anak ataupun oleh seseorang gitu kan. Jadi bahagia itu relatif, bagaimana kita
berpandangan gitu kan. Nah, sehingga ada orang dewasa yang suka bubudaken, mungkin karena masa kecilnya kurang terpenuhi. Nah, saya katakan bisa saja seperti itu karena melihat teori ketika seseorang berusia kurang lebih daripada 65 tahun ke atas biasanya akan mengulangi peristiwa-peristiwa yang belum terselesaikan ketika masa mudanya. Dan saya lihat ke lapangan bahwa itu memang seperti itu gitu kan. Saya memiliki nenek misalkan, ya itu seperti itu ketika memiliki usia 65 tahun ke atas, itu masa-masa muda bebudakeuna eta tah sok suka dilakukan gitu kan. Suka dilakukan sehingga ya itu mungkin seperti misalkan orang tua misalkan ngompol di celana kemudian melakukan jalan-jalan mau kemana nek misalkan mau ke rumah padahal rumahnya itu bukan di situ gitu kan. Mungkin saja memorinya ketika masa mudanya itu pingin rumah di sana, menginginkan rumah di sana, ataukah ingin membeli rumah di sana. Jadi perasaan orang tuanya itu bahwa rumah saya itu di sana gitu kan. Ya saya melihat, mengkaji dari teori, kemudian melihat di lapangan, saya merasakan ya seperti itu. Kadang orang tua itu melakukan hal-hal ataupun orang yang ketika berusia 65 tahun ke atas itu melakukan hal-hal yang mungkin belum terselesaikan ketika masa mudanya. Masya Allah, Bapak Asep. Iya, Pak Gali. Saya Bapak Ibu dari pertanyaan yang tadi sudah dijawab oleh Pak Gali. Gimana Pak Gali? Apakah masih bisa menerima pertanyaan selanjutnya? siap. Karena untuk Mas, waktu ada kita 10 menit masih lagi ya. ada sekitar 11 menit ya, Ya. 10 menit. Gimana Pak Gali? Izin bertanya, sembari ada istilah di masyarakat Indonesia yakni puber kedua dan puber ketiga dan seterusnya. Faktor natur dan nurturkah yang dominan sehingga fenomena Iya Pak, jadi ketika orang dikatakan puber kedua, puber ketiga dan misalkan selanjutnya itu sebetulnya perubahan-perubahan yang dilakukan atau dialami oleh seseorang tersebut gitu kan. Jadi apa kaitannya dengan natur dan nurtur ini? Sangat erat kaitannya gitu kan. Nah, apakah memang naturnya manusia seperti itu? Apakah iya melihat atau mengkaji teori gitu kan bahwa manusia itu, kepribadian manusia itu tidak terlepas dari faktor internal dan eksternal. Nah, jadi faktor internal dan eksternal. Nah, berarti kalau internal dari diri sendiri yang diturunkan oleh orang tuanya. Kemudian apakah dari lingkungan? Kalau lingkungan banyak sekali gitu kan. Bisa saja di sekolah, tadi saya katakan di sekolah, di rumah, di masyarakat, melalui teman sebaya dan sebagainya gitu kan. Jadi literatur kehidupan manusia ini tidak terlepas daripada kedua ini gitu kan, natur dan nurtur. Ya, jadi jangan sampai kita memponis misalkan, oh iya mah turun nanti bapakna, turun nanti indungan, turun nanti orang tuanya. Belum tentu gitu kan. Bisa saja itu dipengaruhi oleh
faktor eksternal tadi, faktor luar tadi, lingkungan tadi, sehingga mempengaruhi kepribadian orang itu, ya. Nah, tinggal kita sama-sama melihat secara teori, kemudian mengkaji secara kenyataan atau empiris, ataupun di lapangan. Nah, sama-sama Pak Asep Yoga. Nah, ya seperti itu mungkin Pak Asep Najmuddin. Ya, jadi untuk kesimpulannya pada sesi yang kedua ini, jadi literatur kehidupan seseorang tidak terlepas dari natur dan nurtur ini. Ketika seseorang baik, buruknya tergantung terhadap berpandangannya seseorang. Gitu. Ya mungkin cukup sekian Pak Asep untuk siap-siap sesi selanjutnya atau bagaimana? Mau dilanjutkan? Iya, terima kasih Pak Gali untuk menjawab semua pertanyaan-pertanyaan yang super ya, dari ini Bapak. tentang kehidupan, Hebat. Masya Allah. Masya Allah. Hebat sekali ini pertanyaannya Pak. Tentang kehidupan. Iya. Memang Bu, tentang kehidupan itu seru sekali ternyata. Iya, jadi banyak ilmu yang bisa didapat oleh ya Bapak Ibu ya. Ya dengan adanya Pikon ini menambah banyak ilmu untuk kita juga. Ya mungkin sekian Bapak Ibu untuk pemaparan materi dari presenter yang sudah dilakukan dan sesi tanya jawabnya juga sudah dilakukan. Dengan kesimpulan yang bisa kita dapat yakni natur dan nurtur itu saling berkolaborasi Bapak Ibu untuk hidup kita, di mana memang fenomena-fenomena yang ada itu memang gabungan dari natur dan nurtur itu sendiri ya Bapak. Iya. Mungkin sekian Bapak Ibu dari moderator, saya juga cukup sekian. Saya serahkan kembali kepada Ibu host Ibu Ferhida. Mangga, terima kasih. Ya, luar biasa ya hari ini pagi-pagi kita sudah membahas 2 masalah tentang kehidupan. Mudah-mudahan pengetahuan kita bertambah banyak dan memang sudah bertambah banyak. Terima kasih untuk Bapak Gali yang sudah menyampaikan materi dengan sama-sama. sangat ancak kalau kata ibu-ibu dan bapak-bapak di komen itu. Mudah-mudahan jadi ladang pahala juga untuk Pak Gali yang menyampaikan dan kita yang mendengarkan semuanya ya Pak ya. Mungkin sesi 2 ini sudah selesai.